hai hai. Narendra Modi hai hai. Tiprasa long live. Riya kebono ani hano. Ona rwnai Tripura mano. CAB no chwng kasunai. Thwirwi CAB no chwng kasunai. Langma rwui bo. Chwngle o hani bwswk. Bangladeshi go back. Tiprasa long live. No test long live. Tiprasa long live. Omono chini tongthai. No test long live. Mono ba tamoni buino. Narendra Modi hai hai. Amit Shah hai hai. Mono ba tamoni buino rwthai. CAB no chwng kasunai. CAB no chwng kasunai. Tiprasa long live. No test long live. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. No test long live. Tiprasa Forum long live. Tiprasa Civil Forum long live. Tiprasa Civil Forum long live. Sabir. Tei tini nok tangwi mo hai khe oppose khlaina nangkha je citizenship amendment bill no twi. Omo hwnkhe to chwng khlaima khe to organize khe to civil society of Tripura. Hwnkhe chwng mo khwnamani amendment bill joto borok no aswk clean wngsuya. Omo bill rikha hwnkhe chini bagwi phainai jora rogo teibo tabuk tong tongma rogo agibo kebengmung tongo tabuk teibo wngnai. Hwnkhe chwng population bang phai, borok bo bang phai, jaga bo kom. Bongni borok phatarni hammani darai chwng omono kasunani bagwi chwng joto jagani borokno tamo dhormo religion no twiya karwi, jati goto kunu twiya karwi, chwng kwchak kuphur hiya karwi joto borokno oro mane joma khai thansa khai kasunani nangnai kok khe abo se politics ni jesa phano wngthun o jaga o kunu politics bo tonglak, dhormo tonglak. Ani nini borok bisi kom, jotono tonglak, jotono thansa khaiwi chwng kasulaina nangnai. Abo chini bagwi mo kasuya khai chwng kwmawi phano thana chance tongo, aboni lamao thangwi tongo. Aboni bagwi chwng ma kasukha. Besirbak chini je Narendra Modi tei Amit Shah song borokni je uansukmung twi dulmai borok tamo uansuk semiya. Chwng chini borok khe to kaham no naikhna, chini bagwi khai chwng khai thwinani lamao thangdi thangdi hai wng tongkha. Aboni bagwi chwng mo civil society of Tiprasa, atwi wngwi chwng o jaga o kunu political ni kunu kwrwi wngwi chwng chini bukung bara chini o Tripura, Tripuri borokni thansa khai chwng ma kasulaikha mwtwi rok ma ongkhorlaikha tini mo luka bai phano. People Civil Front. Hingke jodi Lok Sabha rogo mo hai bill no pass khlai rikhe norok tam khlainai? Lok Sabha bill pass khai phano chwng to aboni bagwi chwng mani nahar maya, teibo choba kotor phano nanglainai. Chwng Tripura simi o jaga o chini oro North East ni je khopjaknai rok, tei besirbak chini Tiprasa rok bo jotono chwng mane teibo choba nanglaina phano chance tongsinai da tabuk khe jotono thansa wngwi. Aboni bagwi borok khlai ri phano chwng maniya, ekhai teibo phano kotorma world record phano wng thana chance tongo. Aboni bagwi ta. Chwngno manainai mo bill tangwi khlaina nang, tam reason-wi khlaikha. Abo chwng mani nahar maya ta. Ekhe bo oino jaga phano borok ma tlangnai bongni je borok no o jaga dana hwnkhe bongni state rogo phano tlang thatun he kaisa request. Amit Shah sir songno request. Jodi khlaina khe bongni a Gujarat city o phano tlang tonwi nangsinai. Chini oro khai chwng mani nahar maya omono khai. Chwngno.